Amen. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Hata ni Debata di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di panurirang Jesaya, bindu 55, mamungka ma i sian ayat na parjolo sahat tu ayat na palimahon. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta be, songon on ma didok hata ni Debata. O sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek on. Jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor, mamonggoli dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Boasa tung mandasi hepeng hamu tu na so tau hangoluhononhon, jala na niomomuna tu tuhor ni na so tau pansonat hamu? Sai tangihon hamu ma ahu, asa panganonmuna na tabo i, jala musuran rohamuna di tabotabo. Tarehon hamu ma pinggolmuna, jala ro ma hamu tu ahu. Tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna i. Jadi bahenonku ma tu hamu padang saleleng-lelengna, i ma padang parasian na sintong i tu si Daud, na so tupa muba. Ida ma, sitindangi tu angka bangso ibana uleon, bahen partogi dohot silehon patik tu angka bangso. Ida ma bangso na so tinandangku hian, ingkon jouonku do. Jala bangso na so tumanda ho ro mangamoki ho, ala ni Jahowa Debatam, dohot ala ni na badia ni Israel, ai nunga marmulia ho dibahen. I do ianggo sahatna. Tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna. Dengarkanlah Tuhan, maka kamu akan hidup. Minggu Quasimodogeniti. Hamu angka dongan, tangkas do marhite turpuk on, marhite goar ni minggu i, Minggu Quasimodogeniti, songon posoposo na imbaru tubu. Didok disi, dihatahon turpuk on, dibaritahon turpuk on tu hita, paboahon jonok nama Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta i. Ibarathon songon posoposo na imbaru tubu i, ndang boi ibana sirang sian omakna. Ingkon rap do dohot omakna ibana, asa tung boi denggan ibana mangolu. Songon i do nang dibaritahon tu halak Israel. Uju mangadopi ragam ni hasusaan, tarbuang nasida, mengalami kehancuran di tongatonga ni pardalanan ni ngoluna. Pintor hatop do si Jesaya, panurirang Jesaya, mangalumba bangso i asa unang gabe mabiar di habuangan i. Asa unang gabe gentar ibana di tongatonga ni ragam ni hasusaan, kehancuran na terjadi di tongatonga ni pardalanan ni ngoluna i. I do umbahen pintor hatop panurirang Jesaya mandok, jonok nama Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolumuna i. Ala nunga adong pemahaman nasida di bagasan habuangan, ndang mampu be Debata laho mangatasi pardalanan ni ngolu ni bangso i. Hape bangso na pinillit-Na do halak Israel. Alai nunga adong ganggu ni roha mandok ndang marhagogoon be Debata laho paluahon nasida. Ndang boi be Ibana laho mangalehon na denggan di tonga-tonga ni na masa i, di pardalanan ni ngoluna i. I do umbahen laho ma panurirang Jesaya, so tung gabe berkembang pola pikir na paboahon ndang mampu be Debata laho padengganhon pardalanan ni ngoluna i. Hape tung tangkas do amang inang, ai nunga patar-patar be dibahen Debata haluaon, jalan keselamatan di tonga-tonga ni ngolunta. Nang di tonga-tonga ni ngolu ni bangso i pe, nunga dipabotohon taringot dalan haluaon na sian Ibana. Alai on ma ala ni jugul ni rohana, hatangkaon ni rohana, ansu paansu nasida di na laho manangihon seruan manang suara ni Debata, na Ibana do na patupahon haluaon di pardalanan ni ngoluna i. Hape nunga dihilala Ibana amang inang, kaluar Ibana, diiring-iring Debata, diramoti, didongani, dipargogoi, singkop saluhutna dibahen di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. Alai ala holan persoalan di habuangan, gabe ragu nasida tu Debata. Gabe didok ma ndang adong be huaso ni Debata, ndang adong be hagogoon ni Debata laho mambahen na denggan be di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni halak Israel. Hape nunga terbukti amang inang, boi mangolu ibana, boi mangolu hita saluhutna. Ala Debata do na mandongani hita amang inang. Ala Debata do na mangaramoti hita, ndang ala ni dirinta, ndang ala ni gogonta i. Ala Debata sandiri do na memang benar-benar patupahon karya keselamatan bekerja di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. I do angka amang inang, bangso Israel, ala tongon di bagasan habuangan, gabe tubu ma keputusasaan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Somal do ra songon i hita ate amang inang. Molo pola do hita masuk di zona habuangan, mungkin ndang adong be gairah laho mangolu be di tonga-tonga ni ngolu ni tano on. Keputusasaan i pe pasti do menghampiri pardalanan ni ngolunta. Ala nunga tongon di bagasan hagaleon hita. Ala ni ragam na masa, parungkilon sitaonon na ro di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Alai marsuara ma si Jesaya, amang inang, marhite turpuk on, tinggil ma hita laho mangoloi Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Hatop ma hita mangoloi saluhut joujoung ni Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Unang gabe ragu hita, unang mardua roha hita laho mangoloi saluhut suara ni Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Unang bimbang be hita amang inang. Ai nunga terbukti, aha na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta ndang dipasingkop Debata tadi amang inang. Dipasingkop do kan angka na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta. Dilehon hahipason di hita, di angka ianakhonna na markuliah dipasingkop Debata do saluhutna angka uang kuliahna. Sude tadi dipasingkop Debata do di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Ndang adong hita dison na so hea mandapothon manang na so hea dilehon Debata taringot angka pangarahutonna di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Sude do, hampir sude, sude angka na tinompana i dapotan angka na denggan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. I do umbahen unang pola gabe ragu be hita mangoloi joujou manang parsuruon ni Debata di pardalanan ni ngoluna i. Hatop ma hita, mardalan ma hita mandapothon Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Nang pe mangolu hita di tonga-tonga ni sitaonon, nang pe bergumul marungkil hita, alai di togihon turpuk on, mardalan ma hita tu Jahowa, asa tung disarihon Debata saluhutna ringkot di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. On ma na ingkon taingot, amang inang. On ma na ingkon tabege sian jamita on. Ai kebiasaanta do, amang inang, maol do hita mambege ate. Maol. Terbukti do i, fakta do i di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Molo adong donganta mangkatai di jolo, holan simata hita gawat di pudi. Apalagi molo tabereng statusna, pintor taanggap do rendah. Ndang marlapatan hata i. Pintor takecilhon do ibana. Tu Debata pe songon i do hita, amang inang, mangkatai Debata, alai ndang olo hita manangihon. Sude do hita manutup sipareonta. Ndang olo pintor menyambut hita di saluhut hata ni Debata, joujou ni Debata, ndang tabege di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Ala mungkin merasa hita, amang inang, mampu dope hita mandalani ngolunta on tanpa Debata di tonga-tonga ni na sianan on. Ala adong dope na boi tapatupa, gabe tanompa, ndang ringkot be hita manangihon hata ni Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. So tung sala hita, amang inang, saleleng ni lelengna di tonga-tonga ni ngolunta di hasiangan on, ringkot do hita di Debata, ringkot do hita manangihon hatana i. I do makana, amang inang, binsan mangolu dope hita, binsan disi dope hosa hamagoan na nilehon ni Debata, disarihon dope ngolunta di angka na denggan i. Tabege ma Debata, amang inang, di saluhut hata na dipasahatna di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Ai molo tabege i, ringkot tu hita do i. Denggan ma pardalanan ni ngolunta molo denggan tabege saluhutna i. Aha na ringkot tung ia diparade Debata di tonga-tonga ni turpuk on. Dijou do hita muse asa manjumpai Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Sude do diparade Debata. Ndang pola marbaya di amang inang angka na diparadena i. Sude na nilehonna i pasu-pasu di tonga-tonga ni ngolunta. Ndang pola marbaya i. Ala ndang tolap hita laho mambayar Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. So tung adong hita mandok tolap laho mambayar Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Ndang adong nanggo ise na tolap laho mambayar Debata. Mambayar pasu-pasu na pinasahat ni Debata. Ndang adong hita na mampu manggaraphon saluhutna i di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Songon dia pe hamoraonta, songon dia pe huaso di pardalanan ni ngolunta, ingkon tadok ma, ndang mampu hita manggarap saluhut na nilehon ni Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Alani ma, taluba ma, tadapothon ma Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Ai adong do halak mandok, molo hudapothon Debata, lam godang do hamaolon nami. Molo dapotmu Debata, ro pe hamaolon i, nunga berbeda tu angka halak na so mandapothon Debata. Ai nunga pintor adong hagogoon dipasahat Debata, ala nunga dapot Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu. Di angka na ringgas martangiang pe dohot na so ringgas martangiang, berbeda do i uju mangadopi hamaolon di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu. Berbeda. Umhebat do halak sipartangiang mangadopi angka hamaolon di tonga-tonga ni ngolu daripada halak na so hea martangiang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu. Jadi unang pola ragu hita, unang adong be alasanta manang molo hudapothon godang hamaolon, unang. Alai molo marhata memang nunga tanggung jawabta ma songon na tinompa ni Debata, ingkon pajonok do dirita tu Tuhan Debata. I do makana manang sihol do rohangku tu angka lansia pe ingkon jonok nama tu Tuhan Debata be. Alana na hea manguluhon punguan lansia, na otik angka anggota punguan lansia i. Hape luar biasa do punguan lansia di tonga-tonga ni huria on, amang inang. Boasa olo luar biasa? Ai adong do dipatupa di nasida cek telinga gratis. Luar biasa do. Ai di naposo ndang adong i. Di angka punguan-punguan ina nasi dohot punguan ama pe ndang adong i. Holan di lansia do adong cek telinga gratis. Sude ma disi dipatue, amang inang. Ia adong na sahitna dipatue ma disi. Bahkan boi do, molo ndang boi diubati dison, dijou do tu klinik, klinik ni dokter i. Asa boi disi ditindaklanjuti muse. Tung mansai do, amang inang. Ai dilehon do snek nol. Adong do snek nol, luar biasa do. Jala inang diakonis muse do na mangalupa snek nol. Martua do lansia on, na roha, amang inang. I do martua. Hape punguan ama, tapi adong snekna. Holan copy paste do ate, amang. Hape molo punguan lansia, dibahen do snekna, amang inang. Jala ia do snekna i berubah di tingki i. Ai dituhor dibalanjohon mi, naeng mambahen mi goreng. Alai ala nunga masak mi goreng on, hape pagodangkuna disanga. Gabe ditukar muse, gabe bubur. Luar biasa do lansia on, amang inang. Boi holan disadari i, tukar minumna. Nangkin mi do naeng iompa, nunga masak pe, nunga saji pe, alai dicicipi, na siakan, ujungna diganti muse iompa bubur. Kan luar biasa do, amang inang. I do makana, ala lansia i hona tong do tong mandapothon Debata. Ai ndang huboto na mabiar lansia on. Molo hatop ahu annon masuk tu punguan lansia, sotung i do dalan ni Tuhan mangalap ahu. Sotung songon i ate, amang inang. Sotung songon i. Alai ingkon mampu do hita mandapothon Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, amang inang. Ai on do soso-soso ni Debata joujou di panurirang Jesaya. Asa tercipta kualitasna, berkualitas pardalanan ni ngolunta di tonga-tonga ni hasiangan on. I do na naeng tercipta, amang inang. Hidup yang berkualitas di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Gabe huingot ma, amang inang, ende na viral di media sosial. Antar na karas do ende i. Songon on, mungkin hea do tadingin di Facebook. Ompungku si Raja Tano i. Bapakku si Garis Tano. Ro anakna si Raja Tano i. Kan i do gabe hupikiri do, amang inang. Laos songon i nama annon pardalanan ni ngolunta. Denggan di ompungna, sega di bapakna, sega tong di anakna. Sotung gabe songon i. I do makana mangalusi muse. Adong didok muse, ompungku si Gaor Dodak ninna. Adong dikomen muse, ompungku si Gaor Dodak, bapakku si Garis Dodak. Dung i anakna dodahon ma ninna muse. Wah, ago tehe na ro. Sotung gabe i ma pardalanan ni ngolunta, amang inang. Hancur sudena, berkeping-keping di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Ndang hasea di pardalanan ni ngolunta. Ala so tatangihon Debata di pardalanan ni ngolunta. Gabe hira-hira songon i nama pardalanan ni halak Israel, amang inang. Hancur saluhutna i. Ndang denggan, ndang berkualitas pardalanan ni ngolunta. I do umbahen nenget-nenget muse disoarahon, dijouhon, disoso-sosoi, asa tung boi jumpang nasida ngolu na berkualitas di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. On ma ingkon dapotna, amang inang. Alani i ma, tadalani ma dalan ni Jahowa. Tajumpangi ma Debata, ai nunga terbuka be Ibana laho menjambut hita di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Tergantung di hita do, songon dia hita, songon dia pangolihonta. Ala nuaeng Debata nunga terbuka, nuaeng kembali ma tu hita saluhutna. Olo do hita manangihon, olo do hita mangoloi, olo do hita mangihuthon Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Ai kembali ma hita muse tu panompaon na ditompa Debata. Ai parpudi do jolma ditompa, amang inang. Parpudi do jolma ditompa. Dung sude denggan dibahen tano i, nunga adong disi angka suasuana. Nunga adong disi angka penerang, matahari, bulan, bintang, bahkan nunga adong disi hewan ternak, baik di aek dohot di aek. Dung i ditompa ma muse jolma. Sian i pe boi do taida, amang inang. Ai nunga parjolo konsep ni Debata denggan diparain dia na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta. Nunga singkop saluhutna i, baru adong jolma. So tung gabe sala hita, amang inang, mangalapati pardalanan ni ngolunta songon halak Israel. Gabe didok halak Israel do, Babel do na manarihon pardalanan ni ngoluna. Babel do na manarihon sipanganon dohot siinumon di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. So tung gabe dohot hita amang inang mandok, portibi on do na manarihon sipanganon dohot siinumon di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. Tapadao ma i sian pardalanan ni ngolunta, pikiranta amang inang, rohanta, ingkon kembali ma hita di kasus penciptaan na binahen ni Debata. Nunga disarihon Debata parjolo diparade Ibana dia na ringkot di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Alani i ma amang inang, ndang adong be ganggu rohanta disi. Ibul ma rohanta laho mandapothon Debata, laho mangoloi, laho mambege Ibana. Suarana i ingkon taulahon asa tung boi denggan hita mardalan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Asa sonang rohanta amang inang. Tacoba ma, tabuktihon ma i. Molo nunga tadapothon Debata, sonang nama rohanta, las nama rohanta amang inang. Ndang hamoraon na mambahen las rohanta amang inang. Ndang hepengta i, ndang angka na dia pe i na adong di portibi on, ndang i na mambahen las rohanta. I do makana di ayat 2 i amang inang. Tangkas do dipaingot, ndang hamoraon, ndang paradongan i na mambahen boi ibana sonang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. I do makana so tung tu dia pe dipake ibana hepengna i, hamoraonna i, ndang boi ibana mambahen dirina sonang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. Holan Debata do na boi mambahen sonang pardalanan ni ngoluna, asa tung boi denggan saluhutna di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna i. Tatuhori pe manang aha marhite hepengta amang inang, ndang boi hita sonang, satongkin do sonang i. Molo tatuhor pe HP na imbaru, kareta na imbaru, mobil na imbaru, holan satongkin do sonangna i. Hitungan hari, jam, detik, bahkan bulan, bahkan taon, holan disi do i. I do makana tu na denggan i ma tapasahat saluhutna i di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Nang pe diuduti muse program di taon on, program pembangunan, las ma rohanta di amang inang, las ma rohanta, unang adong pintor adong na marungut-ungut. Ala ingkon tusi do tapasahat muse hepengta tu angka pembangunan di tonga-tonga ni huria. Ala nunga tarpasu-pasu hita, talehon ma muse ingkon pintu Tuhan Debata marhite-hite huriana i, asa martamba-tamba pasu-pasu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Molo tapasahat do i amang inang, las hian do rohanta amang inang. Tabandingkon ma, molo tarambu-rambu do hamoraonta di luar, alai molo tapasahat do tu angka na ringkot di panghobasion di tonga-tonga ni huria on, lam singkop nama, las rohanta, ingot hita tu Tuhan i na mangalehon pasu-pasu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Jala tongtong do mandok mauliate tu hita saluhutna amang inang. Mauliate di panupahionmuna saluhutna, boi denggan saluhut mardalan program ni angka ianakku amang inang naposo. Sogot nama hami borhat do manuhor sudena i, asa boi denggan, boi tapangke di angka panghobasion di tonga-tonga ni huria ni Tuhan. Alani i ma, taulahon ma na denggan, tapatuduhon ma ngolunta na berkualitas, tabege ma Debata, ai disarihon do saluhut pardalanan ni ngolunta. Dia na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta, tapaboa ma tu Tuhan Debata. Tung mansai tabo do molo mangolu hita mardonganhon Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Aha na ringkot tanpa tapangido, nunga diboto Debata be saluhutna na ringkot di pardalanan ni ngolunta. Unang adong be keraguan. Ibul ma rohanta amang inang, ala nunga tanikmati panarihon ni Debata, ndang holan sahali, alai secara terus-menerus panarihon ni Debata tung mansai luar biasa do tajalo di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta i. Sai dipargogoi Tuhan i ma hita amang inang, laho mangulahon hata ni Tuhan i. Marurat marparbue ma i di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta siganup ari. Amin. Martangiang ma hita.